Kvistla. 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 Hreinsa. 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 Vísindi. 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 Ljós. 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 Nafn. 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 Virkni. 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 Skæri. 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 Heil. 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 Sifjaður. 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 Teiknimynd. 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 Kvísla. Kvísla. Hreinsa. Hreinsa. Vísindi. Vísindi. Ljós. Ljós. Nafn. Nafn. Virkni. Virkni. Skæri. Skæri. Heil. Heil. Sifjaður. Sifjaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Dreki. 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 Koma. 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 Móðir. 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 Hlaupandi. Hlaupandi. Hlaupandi.
Hlaupandi. Hrísgrjón. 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 Hafa. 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 Öryggi. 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 Ferðast. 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 Blár. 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 Ráðgáta. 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 Dreki. Dreki. Koma. Koma. Móðir. Móðir. Hlaupandi. Hlaupandi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hafa. Hafa. Öryggi. Öryggi. Ferðast. Ferðast. Blár. Blár. Ráðgáta. Ráðgáta. Erlendum. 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 Vegabréf. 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 Eyja. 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 Prósent. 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 Neitt. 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 Póstkort. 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 Steikja. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Horn. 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 Gott. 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 Erlendum. Erlendum. Vegabréf. Vegabréf. Eia. Eia. Prósent. Prósent. Neitt. Neitt. Póstkort. Póstkort. Steikja. Steikja. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Horn. Horn. Gott. Gott. Ita. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Kona. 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 Niður. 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 Sjónauki. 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 Ná. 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 Sína. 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 Fest. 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 Skordýr. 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 Íta. Íta. Finna upp. Finna upp. Kona.
Kona. Niður. Niður. Sjónauki. Sjónauki. Ná. Ná. Sýna. Sýna. Fest. Fest. Ták. Ták. Skordýr. Skordýr. Mikilvægt. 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 Aðal. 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 Tapa. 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 Gult. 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 Hunang. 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 Höfuðborg. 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 Ódýr. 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 Þein. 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 Setja. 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 Staður. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Aðal. Aðal. Tapa. Tapa. Gult. Gult. Hunang. Hunang. Höfuðborg. Höfuðborg. Ódýr. Ódýr. Þein. Þein. Setja. Setja. Staður. Staður.
Benta. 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 Sapna. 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 Hundur. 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 Mjúkt. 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 Efni. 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 Stoltur. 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 Sápu. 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 Forrit. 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 Fella. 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 Fæða. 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 Benda. Benda. Sapna. Sapna. Hundur. Hundur. Mjúkt. Mjúkt. Efni. Efni. Stoltur. Stoltur. Sápu. Sápu. Forrit. Forrit. Fella. Fella. Fæða. Fæða. Són. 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 Töble. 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 I. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Stærð. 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 Leita. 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 Markaður. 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 Borga. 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 Gröf. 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 Vegur. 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 Sjón. Sjón. Töflu. Töflu. Í. Í. Hægur. Hægur. Stærð. Stærð. Leita. Leita. Markaður. Markaður. Borga. Borga. Gröf. Gröf. Vegur. Vegur. Aftur. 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 Frá. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Snjallt. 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 Myrkur. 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 Veður. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Viðskipti. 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 Hættulegt. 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 Dýr. Dýr. Aftur. Aftur. Frá. Frá. Á meðan. Á meðan. Snjallt. Snjallt. Myrkur. Myrkur. Veður. Veður. Þörf. Þörf. Viðskipti. Viðskipti. Hættulegt. Hættulegt. Skoðunarferðir. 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 Kynna. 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 Staða. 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 Verða. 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 Takk. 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 Senda. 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 Nýtt. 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 Hlaupari. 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 Passa. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Kynna. Kynna. Berg.
Staða. Staða. Verða. Verða. Takk. Takk. Senda. Senda. Nýtt. Nýtt. Hlaupari. Hlaupari. Passa. Passa. Fótur. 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 Bara. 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 Fljótur. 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 Stundum. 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 Dropi. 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 Bókasafn. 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 Þjótt. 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 Hiti. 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 Kjóll. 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 Hestur. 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 Fótur. Fótur. Bara. Bara. Fljótur. Fljótur. Stundum. Stundum. Dropi. Dropi. Bókasafn. Bókasafn. Þjótt. Þjótt. Hiti. Hiti. Kjóll. Kjóll. Hestur. Hestur. Skýrsla.
Skýrsla. Skýrsla. Skýrsla. Járnbraut. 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 Athuga. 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 Hérna. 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 Klúpurinn. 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 Þoka. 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 Morgun. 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 Karlkins. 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 Hilsa. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Skýrsla. Skýrsla. Járnbraut. Járnbraut. Athuga. Athuga. Hérna. Hérna. Klúpurinn. Klúpurinn. Þoka. Þoka. Morgun. Morgun. Karlkins. Karlkins. Heilsa. Heilsa. Flýttu þér. Flýttu þér. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Framundan. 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 Listamaður. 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 Fjarverandi. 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 Fjarverandi.
Sérstakt. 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 Leiðtogi. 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 Bardagamaður. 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 Brenna. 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 Hermaður. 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 Upp. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Framundan. Framundan. Listamaður. Listamaður. Fjarverandi. Fjarverandi. Sérstakt. Sérstakt. Leiðtogi. Leiðtogi. Bardagamaður. Bardagamaður. Brenna. Brenna. Hermaður. Hermaður. Upp. Upp. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hala. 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 Guð. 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 Þurrt. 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 Blæs. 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 Verslun. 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 Klassískur. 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 Hjarta. Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Gerast. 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 Snofi. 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 Draga frá. Draga frá. Hala. Hala. Guð. Guð. Þurrt. Þurrt. Blæs. Blæs. Verslun. Verslun. Klassískur. Klassískur. Hjarta. Hjarta. Gerast. Gerast. Snofi. Snofi. Bjóða. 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 Ungfrú. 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 Merki. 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 Súpa. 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 Ríkur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Rúm. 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 Lögfræðingur. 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 Búðareigandi. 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 Húsbóndi. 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 Bjóða. Bjóða. Ungfrú. Ungfrú. Merki. Merki.
Súpa. Súpa. Ríkur. Ríkur. Nú þegar. Nú þegar. Rúm. Rúm. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Búðareigandi. Búðareigandi. Húsbóndi. Húsbóndi. Byggja. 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 Góður. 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 Sögulega. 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 Reikistjarna. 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 Kort. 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 Clark. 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 Enzo. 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 Drottning. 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 Hæ. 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 Umdæmi. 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 Byggja. Byggja. Góður. Góður. Sögulega. Sögulega. Reikistjarna. Reikistjarna. Kort. Kort. Clark. Clark. Ennþá. Ennþá. Drottning. Drottning. Hæ. Hæ. Umdæmi. Umdæmi. Ásamt.
Ásamt. Ásamt. Ásamt. Engill. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Píanóleikari. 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 Lexía. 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 Eldur. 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 Stór. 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 Tré. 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 Miða. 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 Annar. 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 Ásamt. Ásamt. Engill. Engill. Slaka á. Slaka á. Píanóleikari. Píanóleikari. Lexía. Lexía. Eldur. Eldur. Stór. Stór. Tré. Tré. Miða. Miða. Annar. Annar. Ökutæki. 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 Uppgötva. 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 Eigandi. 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 Tígristýr. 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 Tígristýr.
Engin. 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 Kalkútt. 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 Rigningarlegt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Forseti. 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 Tengja. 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 Ökutæki. Ökutæki. Ökutva. Ökutva. Eigandi. Eigandi. Tígristýr. Tígristýr. Engin. Engin. Kalkútt. Kalkútt. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Í gegnum. Í gegnum. Forseti. Forseti. Tengja. Tengja. Eðli. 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 Borg. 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 Kasta. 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 Klárt. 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 Herra. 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 Leiklist. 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 Ski. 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 Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður.
Kaupsýslumaður. Skrifstofa. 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 Hlátur. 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 Eðli. Eðli. Borg. Borg. Kasta. Kasta. Klárt. Klárt. Herra. Herra. Leiklist. Leiklist. Ský. Ský. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Skrifstofa. Skrifstofa. Hlátur. Hlátur. Lá. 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 Klippingu. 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 Leikstjóri. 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 Miðja. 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 Hætt. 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 Fullur. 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 Munur. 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 Tannlæknir. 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 Duglegir. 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 Við. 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 Lá. Lá. Klippingu. Klippingu. Leikstjóri. Leikstjóri.
Μίδια. Μίδια. Hætt. Hætt. Fullur. Fullur. Munur. Munur. Tannlæknir. Tannlæknir. Duglegir. Duglegir. Við. Við. Umferð. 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 Gráta. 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 Meðan. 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 Sjá. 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 Kirkja. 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 Sett. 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 Staðreynd. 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 Betla. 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 Frí. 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 Umferð. Umferð. Safn. Safn. Gráta. Gráta. Meðan. Meðan. Sjá. Sjá. Kirkja. Kirkja. Sett. Sett. Staðreynd. Staðreynd. Betla. Betla. Frí. Frí. Vel.
Vel. Vel. Vel. Peninga. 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 Vinstri. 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 Krakki. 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 Fættur. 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 Síðan. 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 Skál. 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 Reykur. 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 Plast. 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 Ökumaður. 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 Vel. Vel. Peninga. Peninga. Vinstri. Vinstri. Krakki. Krakki. Fættur. Fættur. Síðan. Síðan. Skál. Skál. Reykur. Reykur. Plast. Plast. Ökumaður. Ökumaður. Fáir. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Bardagi. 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 Ferð. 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 Ferð.
í kvöld í kvöld í kvöld í kvöld veiði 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 endurvinna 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 umönnun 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 skýjað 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 stað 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 fáir fáir benda til benda til bardagi bardagi ferð ferð í kvöld í kvöld veiði veiði endurvinna endurvinna umönnun umönnun skýjað skýjað stað stað virðast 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 þú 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 heiðarlegur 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 próf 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 og kaka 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 nótt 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 nótt
Hressa. Sterkur. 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 Hækkaði. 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 Virðast. Virðast. Þú. Þú. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Próf. Próf. Og. Og. Kaka. Kaka. Nótt. Nótt. Hressa. Hressa. Sterkur. Sterkur. Hækkaði. Hækkaði. Póstur. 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 Miði. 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 Sem. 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 Annar. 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 Sólskin. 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 Úti. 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 Drykkur. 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 Heppni. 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 Einfalt. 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 Fast. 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 Póstur. Póstur. Miði. Miði. Sem. Sem.
Annar. Annar. Sólskin. Sólskin. Úti. Úti. Drykkur. Drykkur. Heppni. Heppni. Einfalt. Einfalt. Fast. Fast. Erfitt. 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 Heyra. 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 Muna. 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 Sammola. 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 Ofbeldi. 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 Era. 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 Vinnur. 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 Venjulega. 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 Fátækur. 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 Picking. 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 Erfitt. Erfitt. Heyra. Heyra. Muna. Muna. Sammála. Sammála. Ofbeldi. Ofbeldi. Era. Era. Vinnur. Vinnur. Venjulega. Venjulega. Fátækur. Fátækur. Bygging. Bygging. Ljóð.
Ljós. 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 Spurning. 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 Stuttermabolur. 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 Breyting. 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 Atburður. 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 Bolti. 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 Flugvél. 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 Vara. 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 Láta. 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 Virðingu. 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 Ljós. Ljós. Spurning. Spurning. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Breyting. Breyting. Atburður. Atburður. Bolti. Bolti. Flugvél. Flugvél. Vara. Vara. Láta. Láta. Virðingu. Virðingu. Dæmi. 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 Ástæða. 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 Dagatal. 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 Hlíða. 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 Hlíða.
Rætt. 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 Fyndið. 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 Grípa. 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 Æðislegt. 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 Þrettón. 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 Elda. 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 Dæmi. Dæmi. Ástæða. Ástæða. Dagatal. Dagatal. Hlýða. Hlýða. Hratt. Hratt. Fyndið. Fyndið. Grípa. Grípa. Æðislegt. Æðislegt. Þrettón. Þrettón. Elda. Elda. Máltíð. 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 Hált. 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 Smáralind. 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 Markmið. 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 Vægt. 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 Bekknum. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Snjókarl. Snjókarl. Snjókarl.
Snjókarl. Rafræn. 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 Tungl. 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 Máltíð. Máltíð. Hált. Hált. Smáralind. Smáralind. Markmið. Markmið. Vægt. Vægt. Bekknum. Bekknum. Í burtu. Í burtu. Snjókarl. Snjókarl. Rafræn. Rafræn. Tungl. Tungl. Pólu. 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 Viltur. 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 Hlið. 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 Mistakast. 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 Umhverfi. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fljóta. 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 Hringur. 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 Vísindamaður. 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 Rafmaks. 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 Pólu. Pólu. Viltur. Viltur. Hlið. Hlið.
Mistakast. Mistakast. Umhverfi. Umhverfi. Vegna þess að. Vegna þess að. Fljóta. Fljóta. Hringur. Hringur. Vísindamaður. Vísindamaður. Rafmagns. Rafmagns. Skíði. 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 Selja. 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 Smellur. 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 Allir. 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 Kalt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Halda. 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 Vondur. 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 Hjálm. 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 Leikari. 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 Skíði. Skíði. Selja. Selja. Smellur. Smellur. Allir. Allir. Kalt. Kalt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Halda. Halda. Vondur. Vondur. Hjálm. Hjálm. Leikari. Leikari. Himinn.
Himinn. Himinn. Himinn. Framan. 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 Uppáhalds. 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 Lána. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Trúa. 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 Hvernig? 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 Internetið. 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 Halló. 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 Fara. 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 Himinn. Himinn. Framan. Framan. Uppáhalds. Uppáhalds. Lána. Lána. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Trúa. Trúa. Hvernig. Hvernig. Internetið. Internetið. Halló. Halló. Fara. Fara. Björt. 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 Aún. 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 Menga. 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 Hringrás. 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 Hringrás.
Fötu. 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 Velkommen. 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 Gleyma. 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 Sólríka. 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 Fyrir. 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 Saman. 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 Björt. Björt. Án. Án. Menga. Menga. Hringrás. Hringrás. Fötu. Fötu. Velkomin. Velkomin. Gleyma. Gleyma. Sólríka. Sólríka. Fyrir. Fyrir. Saman. Saman. Borð. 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 Náttúran. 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 Flugmaður. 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 Leið. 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 Málið. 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 Samskipti. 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 Röð. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Ótrúlegt. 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 Lifun. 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 Borð. Borð. Náttúran. Náttúran. Flugmaður. Flugmaður. Leið. Leið. Málið. Málið. Samskipti. Samskipti. Röð. Röð. Mála. Mála. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Lifun. Lifun. Þjónusta. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vinna. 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 Langt. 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 Hávaði. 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 Hlusta. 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 Ráðleggja. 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 Ruta. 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 Foco. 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 Stemma. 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 Þjónusta. Þjónusta. Hér að framan. Hér að framan. Vinna. Vinna.
Langt. Langt. Hávaði. Hávaði. Hlusta. Hlusta. Ráðleggja. Ráðleggja. Rúta. Rúta. Þoku. Þoku. Stemma. Stemma. Heppin. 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 Snjór. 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 Veikur. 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 Verkfræðingur. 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 Finnst. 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 Banka. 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 Hugrakkur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skoðun. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heppin. Heppin. Snjór. Snjór. Veikur. Veikur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Finnst. Finnst. Banka. Banka. Hugrakkur. Hugrakkur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skoðun. Skoðun. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flytja.
Flytja. Flytja. Flytja. Til. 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 Forritari. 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 Örugt. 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 Lilly. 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 Hrista. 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 Leika. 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 Leif. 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 Kvítur. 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 Dýrst. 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 Flytja. Flytja. Til. Til. Forritari. Forritari. Örugt. Örugt. Lilly. Lilly. Hrista. Hrista. Leika. Leika. Lif. Lif. Hvítur. Hvítur. Dýrst. Dýrst. Framtíð. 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 Skada. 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 Brut. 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 Vekkur. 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 Vekkur.
Líka. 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 Jörð. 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 Bróðir. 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 Hitastig. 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 Rannsók. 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 Hoppa. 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 Framtíð. Framtíð. Skaða. Skaða. Brútt. Brútt. Veggur. Veggur. Líka. Líka. Jörð. Jörð. Bróðir. Bróðir. Hitastig. Hitastig. Rannsók. Rannsók. Hoppa. Hoppa. Undarlegt. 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 Beint. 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 Upplýsingar. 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 Eiga. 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 Gott. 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 Afsökun. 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 Frægur. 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 Yndislegt. Yndislegt. Yndislegt.
Yndislegt. Skilaboð. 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 Vera. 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 Undarlegt. Undarlegt. Beint. Beint. Upplýsingar. Upplýsingar. Eiga. Eiga. Gott. Gott. Afsökun. Afsökun. Frægur. Frægur. Yndislegt. Yndislegt. Skilaboð. Skilaboð. Vera. Vera. Leyndarmál. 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 Vista. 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 Blokk. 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 Alvöru. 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 Heilbrigt. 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 Veltu. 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 Planta. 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 Einmana. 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 Fortíð. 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 Vinsæll. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Vista. Vista. Blokk. Blokk.
Alvöru. Alvöru. Heilbrigt. Heilbrigt. Veltu. Veltu. Planta. Planta. Einmana. Einmana. Fortíð. Fortíð. Vinsæll. Vinsæll.